Njengoro kwa mheshimiwa Marachaendri umujumbo basi central boige majority leader ya Kisii County Assembly. Igento ndatebya abantu baminto bagusi into county ntangani goetie budget yo mwaka oyo gochiko 2025-2026 twaitirie budget yeyo nande tokumusaba mu governor akora asobwango budget ya itebe kwe system echake okoregas twaletira abana banasari baje bachake kuragera guchakira umwaka gocha banyuna amabere man mu governor boigo oretire koletari chikrimari kere constituency torosi no ene yogurt abantu baito bagore egento kende narwa kiabase budget ya kabisa ngogora tori chi machine jaito chokoros chi para bono tulgu chi guchandika na contractor kere constituency nebwata chi machine chiae boigo egento kende abali mu ICD babeire bako burasi chi school lakini bono naru mu governor itobe kire chibe sasa budget tugo chikolika bali more than 200 boigo na banyagitari baito okonyora tubwate chintere bachinyinge lakini banyagitari mpaya sinyagitari budget yeri mututu abekire chibesa tokolika bali abanyagitari more than 300 igabantu baito tusabirani tubwaterane tokore gasi tuskigusia itumutu bono buna boniga mugende ganyambira mate asale gotioka sana kero mugabana simba chete obvious ogenda orro boniga you see marvelous ebinto bya chakirorro ge budget yetu abekire ya mutu is a very good budget igente kenene tusabira umuske simparati atwale chinka kichinyororo akolera abagusiba mutegasi tokubwatira namumbia abantu bage inimono abana ba ICD na abana bali abake nguchaka bali kuragira na kunyoma be abaremi nkonyora bali asibago chakonia mabere abasinge njungu twara tore account primary ne chikrimary chinde mbali mbali nonya nabangi naga alinka mbaje banyore gasi esenge njogo ikabagende bachikoruka endagera eligera abana baito bairirwe endagera ibaragira ngochiko twara tole ne museum yaito yagusi ige binto biri byakale mbiche birane eligatorangiri abantu una babu bino nyambane bali bamaete kigusi batufundishe so that the culture yaito etigale keroro negento kende chi machines asaba obokorere bwechpara twagorere chi machines ya 1.8 billion igo we have gained because ono para teri kuchikobekwa ngabe kwe budget for procurement ya macros ono iga no tenna matango gotange para ne salegete twamenyo kire twarosi pale asenge njonto bwate bira kitabiyetu bi account na losers bago chakoba maetekere gento kubwate casualties national government ya tobekere bikwazo mbaka bono ntogo cha kunyara kurubasa nonye ne yetobegetere ime yabeire getire kenda singenjo paka lero mwaro ya sokri odanga ntobasa kurwe basari ekero tole tayari paka igoro ntwaite dirichi kori kurwe basari igo bono tali ntwababe ne national government yatatagete toru ngitora akore bono biamon. Last question, you to send out to answer singenjo odende budget tayo feeding program tubaserenga ya bakery the next financial year feeding program again tonda go answer. I cannot give the exact figure but in feeding program ntobwate kire school ntomanyeta abana bali school eyo banasali ntobwate number so e figure inero twatumegete na projections injiro rojo commenta abana na bande ko care. So we have catered for abana bons P bali ECD bagosoma PP1 PP2 bons P ondata yoja commission ndagera kere constituency kere ward kere school biamon.